Nai tong nai ta hok te bohok sono lam sogo ang tenya Twiprasa ang tini phaiso baijak mongkha ampra hati hini sinijago keba o ampra hati bumung bufrismi khaijakha mo sabuni hati go hati ni bumung tangi mo hai rokha abna tui chana bagai ang tini phaijak go oron chakra rokno ke sungni ne yana yang nini kami borong kha Ani ko tabu kai falguna ba o phagna ne tini ampra hati o phayo ampura hatu ani asai mambo ampura bono o kai nini umar ko sangkha ani tabu bungko 100 kawo pura 100 khana o borba juto na gani na o haka ang tini nono kisa sungna mo sungmangkhai o thaisu ko kham hatini bumung rok bahai ke salaijaka agi tam tomaro saiman kisa sai khna rekhe chawo abo haichu ko khamya tabu agi khai pro thong kai pura am bungko ta thaichu mumang kuplung oro haichu kuplung munyom wan thang ko he pura am hiada oro te putam khore haichu mumang pura am thaichu bu phangmang kuplung haichu mumang kuplung a kok sena a kok se am pura ungo thaichu ko khamya oro thaichu bu phangmang kuplung tongmani kuplung tongmani abe pura am o te kubli phang kre choro thaichu bu haichu mumang pura am phata nge dabu omorok no chini kok bai ini kok bai khai hija tam no hingkai charo haichu ko bang thaichu bu phangmang hina thaichu bu phangmang jaga thaichu mang hina ta thaichu mang o bo hai siklai abo se tabuk ba o tiara dalak o nung khai ampura thaichu ka khamni ni lai man ta aba han benga le ma hai pura am se bo to kogwan di beki kogwan di sina ora thaichu mumang kupulung ku tambu sang kre thaichu kupulung gobang ma kami rok chini wan di ko khaijak nge dabu chini kok bai khlai kan nang bahai jang kaham kok ka chi kok bai khlai ke ba kaham kok ngjak cha abo tabu no lukuro kumunga pe khai cha hingke ba kaham kok ngo o ampra hati simiya mo hai Tripura hawo Tripura sarokni hangkoni bumung amchani bumung kamini bumung hatini bumung borongni bumung bo slaijak bangla bai chini bumung se krikha ro amani kok se krikha chini Tripura sarokni gangkai sokomar jago tongmani rokno se puisi jaklayo hati kai Tripura sarokni bumung khai Uansa rokni chini hatini bumung rok amani kok se krikha ro bahai ke chini hati rokni saiman nai dabo ang buini kok salia ani kok na sasiwana agiwa ang sia tongmani tabuk ang siwoi ani bumung bangla bai tongmani ojoy ang bangla khibuya khane dabo amani kok bai ang chenja Twiprasa snamka amani kok bai ang sini jago aboni bagino ang snama haino norok bo snamui mano o ampra hatini bumung rokno champao ni phaya khane nongni mono ang snamui rina nangya takro bukro omarokno minister rok bo phai snam rina nangya o amchani o hatini oroni local bororokno amani kok bai chini amchai hatini bumung kamini bumung rok bebakno kamini lukurokno khlaimano takro bukro kamini lukurok chonglai mano se borok ma khlaio omorokno official ni bisingti no khlaimano oro mungsa political ni power bonangya tabuk ang tulasi ko khati phajing thanai mongkha kwai tulasi ko khati wo norok nugi mangthana yang phangai rok paine rok ang tili phaimang kai o tulasi kok ni bumung no tui kisa kok sanai sikok ni thayo sikorungmani o sikor buprongkha tangi khlaika sabo khlaika o tulasi kok amchai nino sijak nukjak lukurok bai kok salaina monotino ning Sinimung pijari gade angka bazar komite ni khoroksa সম্পাদক বাজার পরিচালনা ani daitto tongo ang tabugo bazar porijalona khai ani mungkha Monindra Dev Borma para orono tulasi gorono Jonardon Choudhury parani kai bagotor o je hatini bumung rok je chini kok bai singnan tongmani chini kok bai no tabugo sung jotono abo 10 khai sikor nei siyo jengkai sikok nei taubo siyo wanjino jodi sirikang kan parok sikor hin sirkibo kento tulasi kok se asol bumung emnebo mo bazar ustapit ongmani 7/11/1962 নভেম্বর কলাইও আব 11 হুঙ্কাই 7 তারিখ নভেম্বর 1962
বৃহস্পতিবার তাবুকবো নাইনাই মানো যে আরো আগিনি ও যে ক্যালেন্ডার গুগল লগো নাইখেব ডেট যতন ঠিক দं নাই आं নিজেবো নাইজাক আবো যে তারিখ মতে টাইম টেবিল যত ঠিক দङ এর মধ্যে মো বাজার ন পরিচালনা খাইনাই রকমখা আগিনি এমনা খাই সানা থাকাই নিনি আনি দাবরা সং ইয়ং সং বংনি সময় নংখা আবম পরেব বিশেষ করিয়া 1998 হুঙ্গাকাই आं प्रथम दायित्व मानং बाजारनि ताबुक बो दायित्व दंख गाय तावसुक जरतै आं अपरिचालना अन दायित्व नाहारै दं mo to chini kok thaiba isi tongmani agi roba kai mo ungmani hintola বেশি বালগিয়া কো বলতে মো 2000 ni পরে ন কিছা উল্টা পাল্টাং তো 2000 ni ulo mo hairok 2000 ni পরে dara mono tui norok bahai ke step rok nahar mani tong je Dopha rok ni kokoi no to jeng khai sago ko monugo borok ni kokoi no hati ni bumung rok kami ni bumung rok ungna nango ta ओंना नांगौ ente dabo no mor no tui tamo sanan musung মনতি ngagai দরকার না খাইছং অবনতি जों বাজার সমস্ত বড় রক যে ব্যবসায়ী রক নতুই जों কাইসা রেজুলেশন খাইনা নাंगौ বাহিকাই মো বুমং পালটক থাকা ও বুমং আগিনি জাগাवन তুথন আবাই খাইনা মুসংতা আনি কক খাই হাতিন আনি কক জারমা কা আসং কক খাই হাই আনি কক সামানি তো আসং বাইনা পাইরিকা যতননক হামবাই mo haino jang khoroksa champani phayei o tula sikokni bumung no hiklainani oma ani barjaya je amchaini lukurok no sramna nango angte kaisa thayo sopaika Ani mung kai Binanda de Broma. kai tini ang o hatini bumung no tei sikisa kok sungai no do hatini bumung baksa ba tula sikok no pala tula sikor no ta ngai do oro tula sikor abo kichini kok da Tula sikor ngai ta sini kok ya Uansa kok seklai abo. Ngai ma tula sikor mana yarang seklai yo. Bufang yarang klai ja. o hati rok ba kamini bumung rok daw chini bumung bai de rikhe chajak na bangla kok bai tongkai chajak Sini kok bro baita. le hambai norok khnai ma khana hayung sakao amani kok bai se haste hangkor amchai kami hati borokni bumung rok bo amani kok bai no sini jago tula sikok hati simiya o tipra haste o gobang ma chini thaini bumung rok salajak nugo mo bumung rok no sak sakni baithangni thaino sak sakni amchai no snam laya hanke sabose snam sinai amchai ni borok no o hatini bumung no norok no khlaina nangnai takru bukro tabu kang khwai tauna thangi phunogana mongkha khwai nor nugi mangkhana noklogo mongkha Bidyasagar soroni yango kami tongo ke norok nugi mangkhana oro hangkai mo Bidyasagar soroni hnei borok kai gori no se tongo hnei banok layo gori tongmano se borok hai tongo hnei sram layo ya mo haike te kisa thayo angnong no phungnai moga Nazrul Islam soroni hnei oro samja khaina moke kobangma Netaji soroni Rabindra Polli Swami Vivekananda Polli Polli soroni mo haike khlai khlaioi slamlai tongo borok bumung thepa theboi borok khai gori no se tongo hnei lai buma slamlai Tamil ni kok bai Tamil no sinu Punjab ni kok bai Punjab no sinu Bengali kok bai Bengali no sinu Mizu kok bai Mizu no sinu Naga kok bai Naga no sinu Tripura kok bai Twiprasa no sinu Tini kok se kering hingkang ke Tini Sinimung kerikha bahai ke sini nai Tini bumung se kering hingkang ke bahai ke sini jak nai bahai ke sini haste hangkor amchai kami e hati ni bumung rok e borok ni bumung rok bahai ke sini nai aboni bagino chini bumung rok no huoi jungno sini ria khlaina bagino huku tisano duma sora khlaika gonda tisano gonda sora khlaika thaiplok phangno cholitia bari khlaika muitulung no kosu bari khlaika yak kosono hat kata khlaika tula sikok no tula sikor khlaika mohai kobangma thairok ni bumung no huoi bangla kok bai snamka omai ke bumung slaijak marok no baksa bororok mungsapano samung nangjakia mungsapano ungjakia je sapano tongthong ni hilai yangkhe bini dangmayo turu turu khe honangi khamui tongman khai aisi manya omo kaisa Twiprasa bosongni bumung no mologoi sokomai sina bagai khlai tongo omai ke borok taibo sakangni simino khlai phaika omorok ni bisingo 35 year CPIM party
Twiprasa bosongni bumung no hokomor sukka ta sukka omo haikeno taibo sekango no sokomorka omo haikeno tini sinimung no hokomai tonu Twiprasa borok hingya jonojati hino जों जनजाति tanging na ba जोंनो गभर्नमेन्ट नि फेसिलिटि दिना हंके जिनि सय बुंग बाय सेरिदि एसटी नर बुंग फारका हंके एसटी शिड्यूल ट्राइब बाय सेरिदि आबनो तांगि एमेन्डमेन्ट खालायो जनजाति बुंग फारसुका बा नरक तामुमान नरक तामंजा सकांलाय खानाय रगो कांग्रेस पार्टी Twiprasa बसंनो पाहारी आदिवासी हिनि बुंग रिखा आबनि यांगुलो सीपीआईएम पार्टी शिड्यूल ट्राइब नो ट्राइबल उपजाति खलायका ताबुखे बीजेपी पार्टी एमेन्डमेन्ट खालायो जनजाति फारका ताई तामु खालायना तंखो Twiprasa no to Twiprasa hini no ma sanai Bangali no to Bangali hini no ma ringnai गुबुननि बुमुं बाय रिंग्याबले आबो जोंनो मलकनानि बागै हकमानानि बागै बायमानि आमानि कक से करि हिंका हंके आनो बाहायके सिनिनाय आमानि कक बाय आं सिनि जागो कक नो मोथांगो हास्ते हांकर आमचाय गामि हातिनि बुमुं रक बरकनि बुमुं बायनो बसंनि बुमुं हायुंगो मल बुरुम बुरुमनि सिनिमुं नाय